Kami Klinik Telaga Sari ingin memberitahukan etika batuk dan bersin, di mana batuk dan bersin salah satunya merupakan suatu refleks pertahanan tubuh. Yang dimana refleks pertahanan tubuh bisa dari benda asing atau tubuh kita mengalami infeksi. Sehingga untuk mencegah penyebaran penyakit, kita melakukan etika batuk dan bersin. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan lengan bagian dalam. Tutup hidung dan mulut menggunakan masker. Tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu. Setelah menggunakan tisu, dibuang ke tempat sampah dan untuk masker diganti dengan masker yang baru. Jangan lupa untuk selalu menerapkan etika batuk dan bersin dimanapun kita berada.